Hello and welcome to Hornbill TV. Moi apna host Akivito. Aji morning 6:30 AM aro 7 AM laga majote 7th Mile Essar petrol pump te local ekjun kun 61 sal laga ase, taike murai dia laga incident huni paise. Aibi moikhan itu laga details reporter Krekeseno Keo logote janibo. Morning 6:30 AM pra 7 AM la majote ekjun ke murai dia la kisa huni paishe 7th Mile Essar petrol pump te. Aro etu toh sources la hisab te hoile kinia taike ena murai dishe koile toh yate deceased toh yate tai la etu dumper repair kuri thakishe, she screw kunba loose hua toh tai etu screw khan tight kuri thakishe hoishe. Toh tai yate dumper toh repair kura homoi aro dusra dumper toh yate petrol fill kuri thakishe hoishe. Toh yate ena tai yate petrol fill kuri thakishe hoishe, aro etu la driver toh petrol fill kuri thaka homoi tai counter te kam kunba karne jaishe hoishe. Toh tai counter te ena jaine kam kuri thaka homoi dusra wala sources pra koa la hisab te hoile toh utu manu toh bhal pra gari cholabo napare la ekjun hole pare ena koishe. Toh tai ena driver toh ja toh tai toh dumper te uthi na ena dumper start kurishe hoishe. Toh dumper start kura toh gari toh etu dumper toh bishi speed pra jaine etu yate dumper thaka wala ke lagai di na kun dumper repair kuri thakishe etu ke ena etu bi lagai dishe koishe aro tai tate pra spot pra murishe koishe. Toh tai muria la jaga toh yate ase, glass khan bi yate bhangi ne dikhi pabo aro itya bi khun la ena stain khan bi dikhi pa ase. Aro moikhan itya yate traffic police khan bi etu petrol pump te etu yate jaga te etu incident toh investigate kurile ahia khan la bi ase, toh moikhan itya tahan ke kotha kuribo. Aji video koa nishina 6:30 to 7 majote aman accident hoise na khobor paise. To ahi kena yate spot te sa tu dumper duita laga lagi thakise. Mane ekta tu side te park kurina thakise. Side te park kurina thakina driver tu nami kena kiba ekta nut loose hua tight kuri thakise hola. To enika thaka time te dusra dumper tu tel fill kuribole ahi kena khara kuri thakise. Aro tel fill hua piche tai tu counter te kiba sign kuribo na jai kena thaka time te etu pump man ekjon pra he etu tata dumper te uthi kena tai start kurise, start kura tu direct jai kena kuntu park kurina thakise etu logot jai kena ram mari dise, mari dia tu driver tu tate kam kuri thaka tu gari logot te chipta kurise koise. Etu driver tu ami khan mura manu tu uthai kena post mortem nimite civil hospital loi kena ase. Aro yate kun galti manu thakise, etia ami khan etia tinjon charjon manu uthai kena ase, piche te kun tu real accused kun thakise etu search hoi jabo koina etia investigation jai ase. To sir, apni la hisab te hoile to ine apni ine sai sa la hisab te hoile to ine jani jani ne kuria la nishna na tan bi ina ine cholabo najani ne kuria la nishna lage apni to? Ami bhabna tai tu driver bi nohoi, etu pra ene start kuri sabo nai koina start kura tu tai confusion hoi kena jai kena marise hola, etu pra etu kiba ki kobo, etu eku cholabo najana andaz pra jai kena mari dia nishina enika. To moikhan ina huni loishe, ekjon ke ina kina ina gari ra lagai di ina, ina muri jaishe ina la. Hoile tahan itya bi further ina tahan investigation khan bi jase aru questioning khan bi kuri ase koishe. Etu karne moikhan details khan, further details khan to apni khan ke update kuri thakibo. Etu karne sai thakibi Hornbill TV. Moi ase reporter Kekrisin Yukehua with camera person Zaremo.